Ukioq manna juunip 29-aniit juulip arfineq-aappaat ilanngullugu Siumut Sommer Summit 2016 Qaqortumi ingerlanneqartoq peqataaffigilluarneqarpoq. Isumasioqatigiinnerit, pikkorissarnerit oqallinnerillu saniatigut oqalugiarnerit aamma ingerlanneqarput. Siumut Sommer Summitteqarnerani Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen angallannikkut inissisimaneq pillugu ima oqaaseqarpoq. Inatsisartut massakkut aalajangernikuupput novembarimi, tassa nunatsinni mittarfeqarnikkut angallannikkullu aaqqiissutissanik iliuuseqarniarlutik. Taava tassani aamma mittarfiit, Suluusalimmi mittarfiit inerisarniarlugit. Allaat mikinerit, Kuluusunni mittarfeeqqat, Narsaq Nanortalillu aamma taakkartorneqarput. Tunumi Illoqqortoormiut, Avannaani Kangaatsiakkut, Qeqertarsuup Qasigiannguillu inerisassallugit. Tassa nuna inerisartoq allatut ajornaqaaq, aamma angallannikkut aaqqiisariaqarpugut. Nunatta iluani pissutsit ajorpallaaqaat massakkut. Taamaammat aaqqiiniarneq taanna pimoorullugu ingerlanniarnerarpoq. Naggasiullugu oktoberip aappaani 2016 naalakkersuisooqatigiissimasut illuatungiliuttuusimasullu arsaallutik unamminerannit takusaqalaariarta. Nittartagarput takujuk Siumullu politikkia annertunerusunik paasisaqarfigalugu.